Is anamh a bhín drama trí bhain na gaeilge an Amharclann na Mainistreach. A faoi láthair tan tragóide Ghréigeach Na Peirsigh le feiceáil san Amharclann omracha. Tá dhear delta scoil náisiúnta bhín Tína Dé lí sin mo caithfhiúil sa ról rí na Peirsigh sa léirú hain, agus tá deltaí na scála ag trú go mór le é aiceall ar an stáitse. Tá sihir ínta ar an mairt muidir gaeilge bailach léar tar scála. Tá muidir gaeilge Amharclann na Mainistreach le na Peirsigh aiceall agus tá níos ag deanú páirt séirsés rí na Peirsigh. Faoi láthair ar náid tá muid geirí nasca dheanú leis an thoras scála go bailach lia, agus tá muid deanú tinscanú ar na Peirsigh faoi láthair sa rang, tá muid gobar ar tírálas, tá muid gang ar an Féirse nó an Éireann, agus tá muid gang ar an Ghréigeach. Joseph Macaí nó iad cúla cethar scoil náisiúnta bhín Tína Dé.